Pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha klínika privadu alega atendimentu iha Hospital Nasionál ladún di'ak, no doutór sira pasa reseitas ba pasiente atu sosa rasik ai-moruk. Ho problema ai-moruk ne'ebé mak dala barak la disponivel iha Hospital Nasionál, obriga pesoál saúde sira pasa reseita ba pasiente ne'ebé halo tratamentu iha Hospital Nasionál atu sosa rasik ai-moruk iha klínika privadu sira. Pesoál saúde sira pasa reseitas ba família pasiente hodi haruka sira sosa rasik ai-moruk, ho razaun ai-moruk iha Hospital Nasionál Guido Valadares la sufisiente. Aleinde ne'e, pasiente sira-ne'e mós alega doutór sira iha Hospital Nasionál kona-ba halo atendimentu tarde, hodi prejudika ema nia vida. Pasiente sira ne'ebé konsulta iha klínika privada mós husu ba Ministra Saúde atu klarifika kona-ba problema ai-moruk iha rai-laran ne'ebé to'o agora seidauk bele rezolve. Depois, ho razaun segunda, ohin ha'u hatete atendimentu. Ita-nia Hospital Nasionál, ema pasiente barak hili mai iha klínika privadu. Razaun ida mak atendimentu. Tanba ita hatene ita-nia doutór, enfermeiru, enfermeira sira ba, iha balu atendimentu di'ak, iha balu mós atendimentu la di'ak. Ho sira-nia atendimentu ne'e bele impaktu ba pasiente sira-ne'e. Dala ruma tarde. Dala ruma ita bá husi ne'ebá, iha ne'ebá haruka dehan bá iha ne'ebá. Dala ruma ita husi doutór ne'ebá, doutór, oh, bá iha ne'ebá, hein iha ne'ebá. Pasiente ne'ebé moras grave, bele lakon vida. Tanba de'it ho demora ne'e. Ita bá iha ne'ebá, iha ne'ebá haruka ne'ebá. Entaun ita kompara mai fali klínika privadu. Ita mai sira atende ho di'ak. La'ós dehan katak ita selu mai mak sira atende di'ak, lae. Ema servisu hatudu sira-nia servisu ne'e profisionál duni. La'ós dehan katak antes ne'e la bá, antes ne'e bá. Tanba ita kompara hanesan uluk, ita bá ne'e ai-moruk sempre iha. Agora ita bá, doutór sira sempre fó, la'ós dehan ai-moruk la iha hotu. Iha ai-moruk balu mak la iha, doutór sira sempre haruka ita hola fali klínika, bá klínika privadu. Tanba ne'e mak, se ha'u, por ezemplu, se ha'u uluk ha'u bá mak nia haruka nafatin hanesan ne'e, entaun iha segundu ha'u bá fali, mas bá pas nia haruka ha'u mai fali hola. Di'ak liu ha'u diretamente mai iha klínika privadu. Atu ne'e bele lalais. Loloos ne'e ami mak husu fali ba boot sira. Tanba saida mak ai-moruk nafatin la iha? Tanba saida mak boot sira hatene maibé la fó solusaun ba problema ne'e ba povu hasoru? Boot sira mak nafatin hanesan ne'e. Entaun vítima ne'e, ha'u fiar katak vítima ne'e la'ós ba boot sira. Sempre mai ita ki'ikoan, ami ki'ikoan sira. Tanba boot sira-ne'e, sira moras uitoan, sira semo ba liur, semo ba liur. Mas koitadu ita-nia povu sira-ne'e. Hospital boot sira-ne'e bá fila-fila, mas bá hela de'it, mas be bá leno osa moras ida bá fó fali ai-moruk ida, moras ida bá fó fali ai-moruk ida ne'e mak ami hakarak mai be klínika privadu. Antes ne'e, Ministra Saúde simu informasaun alega katak pesoál saúde balun iha Hospital Nasionál foti sai medikamentu no reajente laboratóriu balun ba halo negósiu iha klínika privada sira. Delma Suzeti, GMN.